enam kuulda , aga ennem oli see mõttetult tümakas ja mõttetult tümakas ja mingisugune kiriku kellade kolin ja kõik nagu see pikad laulud , mis on kõik läbisegi ja see peaks olema siis nagu Vabaduse platsil käib niisugune jura niisugune kole ka veel peale kaugel et jah niisugune läks kinni siia.